اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Sur TV yang bisa menangkap siaran kami Kota Padang dan sekitarnya atau malah di seluruh Indonesia saat ini sudah bisa ditangkap dengan uh, di satelit. Pada pagi menuju siang ini kita sedikit berbincang-bincang tentang pentingnya menjaga kesihatan jantung. Satu organ yang sebetulnya memang sudah di dalam agama kita sudah disebutkan ya. Ada satu organ yang di dalamnya di tubuh kita ada organ yang kalau dia sehat sehatlah seluruhnya atau yang disebut dengan kolbu. Para ulama atau para ahli mengatakan kolbu itu adalah jantung. Begitu pentingnya jantung sehingga saat ini kita melihat dan mendengar cerita-cerita baik di TV atau di surat kabar orang tiba-tiba serang jantung tiba-tiba meninggal mendadak setelah olahraga atau mungkin sedang bersibosium sedang bertamasa tiba-tiba dia meninggal mendadak dan itu sangat mungkin diakibatkan oleh serangan jantung saat ini di seluruh dunia bahkan juga di Indonesia sakit jantung adalah pembunuh nomor satu pembunuh nomor satu yang artinya pada orang-orang yang berfaktor risiko jadi semua orang yang punya faktor risiko akan mudah nanti terjadi serangan jantung. Faktor risiko adalah kondisi-kondisi yang menyebabkan dia itu jadi serangan jantung. Seperti hipertensi, gula, kegemukan atau juga mungkin merokok itu adalah faktor-faktor risiko yang bisa bertendensi nanti pada jangka panjang dia akan jadi serangan jantung. Ada beberapa hal seperti ini boleh di dikoreksi, artinya bisa di, dicegah. Seperti olahraga yang baik menjaga berat badan, menghentikan merokok, mengendalikan darah tinggi dan mengendalikan kolesterol, itu adalah faktor risiko yang bisa dikendalikan. Tapi ada juga faktor risiko yang tidak bisa dikendalikan seperti jenis kelamin atau usia atau genetik. Sebelum kita masuk pada bicara tentang faktor risiko ini, jantung itu punya pembuluh darah. Jantung memompa darah ke seluruh tubuh, tapi dia juga membutuhkan makanan dari pembuluh darahnya organ jantung ini berada di dada di tengah dada besarnya seperti sebesar tinju lah. Tinju itu normalnya, tapi dia bisa saja nanti kalau hipertensi atau orang yang berpenyakit jantung dia bisa jadi besar. Berdilatasi namanya. Jadi jantung itu makin besar, makin tebal itu tidak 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 menandakan lebih baik. Itu menandakan lebih berbahaya yang akan bisa bertendensi nanti terjadinya serangan jantung. Jantung tebal ini itu faktor risiko yang uh, Sepatutnya harus kita coba uh, obati secara lebih kuat. Di samping pembuluh darah, jantung punya katup. Allah tu mendesain jantung ini memang luar biasa. Jantung punya katup empat yang masing-masingnya berfungsi masing-masing. Satu terbuka, satu tertutup. Itu bergantian secara sirkuler Buka, menutup, dan tidak ada yang sama-sama menutup, tidak ada yang sama-sama membuka. Jadi pada waktu dia masuk darah ke otah katup mitral tricuspid itu tutup. Pada saat darah masuk melalui katup mitral, aorta itu tertutup. Jadi jantung itu ada dua namanya yang sepasang katup mitral dan tricuspid. Itu adalah katup yang menghubungkan antara serambi dengan bilik. Serambi kanan dengan bilik kanan namanya tricuspid. Serambi kiri dengan bilik kiri namanya mitral. Kemudian dari bilik itu ke seluruh tubuh, itu namanya aorta. Tapi dari kanan itu namanya pulmonal. Dari kanan itu dia masuk ke paru-paru nanti untuk mengambil oksigen. Jadi darah yang beredar di seluruh tubuh nanti dia masuk ke pembuluh balik atau vena, dia masuk ke sisi kanan jantung. Nanti dari jantung itu dari serambi masuk ke bilik, bilik nanti masuk ke pembuluh darah paru. Nanti di paru diambil oksigen. Di situ di oksigen di CO2 dibuang, oksigen yang bersih yang dibutuhkan untuk metabolisme nanti masuk ke bahagian kiri masuk ke, ke atrium atau serambi nanti masuk ke bilik kiri dan dipompakan seluruh tubuh oksigen ha, nah, itu berganti fungsinya berganti dan tidak ada yang secara normal ya tidak ada yang sama-sama menutup kalau sama sama menutup, sama menutup jatuh pingsan atau meninggal karena tidak ada darah yang dipompa jadi darah itu masuk dulu ke bilik Nanti sudah penuh dia, dia nutup pintunya, pintu satu lagi terbuka. Itu terjadi secara bergantian. Itu desain yang luar biasa. Organ yang sangat penting dan organnya hanya satu, tidak ada dua. Beda dengan kalau paru dua, ginjal dua, mata dua, organ-organ lain. Kalau jantung satu. Jadi kalau dia rusak, betul lah kata yang kita dalam pelajaran agama kita, bahwasanya kalau sakit dia. maka sakitlah lain lain itu yang kalbu ya ada organ di dada kita yang disebut dengan kalbu kalau saya lebih cenderung memang mengatakan kalbu itu adalah jantung karena memang kalau jantung itu sakit darah yang dipumpahkan ke seluruh tubuh akan terganggu akan terganggu ke mana saja ke otak terganggu ke ginjal terganggu dan sebagainya selain pembuluh darah katup jantung juga punya listrik jantung itu punya listrik kalau listriknya tidak berfungsi, jantung itu berhenti dia Nah, itu desain yang juga luar biasa yang Allah berikan pada kita, sehingga jantung itu tidak ada dia sama-sama bergerak, dia bergerak satu, satu istirahat, satu bergerak, satu istirahat. Jadi dia tidak ada yang misalnya serambi sama-sama bergerak dengan bilik, Tidak bisa. Dia pada waktu proses listrik masuk dari atas sampai ke serambi dan ke bilik dia berurutan, sehingga nanti setelah darah terisi oleh bilik terisi oleh darah listrik itu menimbulkan kontraksi. Kontraksi itu timbul karena ada aliran listrik tadi. Kalau listrik sumbernya itu tidak ada, berhenti jantung. Alhamdulillah memang ada teknologi-teknologi yang bisa menggantikan. Tapi tidak seperti desain Allah. Walaupun kita di M. Jamil, di rumah sakit kita, kita sudah mampu mengganti uh, listrik jantung. Kalau jantung orang tidak berfungsi, listriknya bisa kita ganti dengan memasangkan alat pacu jantung namanya, nah, pada kondisi kondisi tertentu bisa kita ganti nah, kemudian di samping itu jantung juga punya otot, otot itulah yang mempah, kalau dia tebal sekali itu nanti dia akan butuh oksigen banyak nah, makanya orang yang darah tinggi, jantungnya tebal dia mudah sakit dadanya, karena suplainya itu harus tinggi dibandingkan dengan orang normal Jadi untuk kebutuhan jantung ini tadi saya katakan ada pembuluh pembuluh darah yang berada di luar jantung. Jadi pembuluh darah jantung itu berada di luar jantung. Kami di uh, ilmiah mengatakan namanya epikardial. Itu memang luar biasa Allah mendesain untuk makannya jantung dia butuh pembuluh yang disebut dengan istilah orang pembuluh darah koroner. Nah itu yang kita sebut nah, penyakit jantung koroner, nah, itu yang itu yang kita sebut pembuluh darah koroner itu berada di atas jantung. Jadi kalau kita anggap ini jantung ini, sini, pembuluh darah itu berada di atas. Sehingga kalau dia rusak atau dia tersumbat, kita mudah menggantinya. Artinya dibeda, dibuka dadanya, nanti darah sumbat itu diambil cangkok pembuluh darah dari kaki untuk dicangkokkan di tempat yang tersumbat. Itu namanya bypass. Allah mendesain arterinya itu, pembuluh darah itu di atas, bukan di dalam jantung sehingga kalau dia rosak jantung tidak disayat. Jadi kalau bypass jantung tidak disayat. Yang yang diganti hanya pembuluh bypass saja, pembuluh saja yang diganti. Dan Allah juga menyiapkan aksesoris. Jadi semua organ dalam tubuh kita sudah disiapkan. Jadi pembuluh darah yang tersumbat ada aksesorisnya. Jadi adik-adik kalau apa-apa yang ada kelainan pembuluh darah kaki Jangan dicabut, jangan dibuang. Itu adalah aksesoris untuk mengganti pembuluh darah yang tersumbat itu namanya bebas kemudian juga dari tangan juga bisa diambil atau di belakang dada ada satu pembuluh yang sampai saat ini pembuluh di belakang dada itu yang mensuplai ke payudara itu namanya mamaria mamaria interna itu ternyata pembuluh darah itu tidak pernah rusak padahal pembuluh darah arteri di mana saja arteri itu biasanya kalau sudah lama makin tua terjadi aterosklerosis di dasar dasar pembuluh darah rusak, kerana proses aterosklerosis. Proses aterosklerosis itu di seluruh tubuh. Tapi alhamdulillahnya di belakang mame atau belakang darah kita itu ada pembuluh darah yang e, ternyata dia tidak terjadi aterosklerosis. Sehingga itu disiapkan untuk aksesoris pembuluh darah yang rusak. Nah, nanti Dr. bedah bisa membelah dadanya, nanti diambil pembuluh darah itu, nanti dicangkokkan. Dicangkokkan ke daerah yang tersumbat. Sehingga terbentuklah aliran darah bypass. Nah, itu salah satu aksesoris. Jadi ada pembuluh darah aksesorisnya di kaki, bisa dari tangan, dan juga bisa ada yang di belakang makmei. Itu kalau dia kerusakan. Nah, terjadi kerusakan ini karena proses pengerasan atau kita sebut dengan aterosklerosis aterosklerosis ini bisa disebabkan oleh kolesterol tadi saya katakan ada faktor risiko. Faktor risiko yang utama saat ini yang kita sudah diyakini faktor risiko yang independen seperti kolesterol, hipertensi, diabetes ya, merokok itu faktor risiko yang sepertinya berdampak jelek pada pembuluh darah tadi. Jadi ada faktor risiko yang harus kita kenalikan. Kerosakan pembuluh darah koroner ini sebetulnya dengan kemajuan teknologi sudah mampu saat ini kita uh, perbaiki. Kita perbaiki pembuluh darah ini kalau dia tersumbat, bisa kita ambil sumbatannya dengan tindakan namanya intervensi. Dan kalau penyempitan nanti kita bisa pasang cincin atau balon. Kalau dia tersumbatnya banyak dan tidak memungkinkan untuk dilakukan dilatasi dengan cincin atau balon itu harus kita lakukan dengan melakukan bypass. Kejadian-kejadian ini terjadi kerana salah satu pola hidup kita tidak sehat. Pola tidak sehat ini kita cenderung saat ini kita melihat kita-kitalah yang tidak bisa kita lihat orang lain kita cenderung katakan sekarang melakukan aktivitas itu berkendaraan. Padahal dulu kita sering berjalan kaki. Dulu orang sering berolahraga. Sekarang semua kegiatan lebih cenderung naik mobil, naik motor bahkan untuk naik tangga pun orang malah menggunakan lift tidak naik tangga Padahal ada kantor yang punya tangga ada lift orang cenderung ke lift sehingga uh, oleh agak itu makin jauh dan ini harus disosialisasikan pada kita kita baik kita di sini ataupun para pemirsa di mana pun atau mungkin juga kita lihat saudara kita ustaz-ustaz ya yang sering berceramah ke mana-mana tapi dia lupa dengan uh, kesehatannya sehingga kita sering mendengar Ustadz A tiba-tiba sedang ini jatuh meninggal dia dia lupa merawat dirinya padahal kesehatan jantung itu utama yang bisa bisa kita tampil di sini kita bisa melakukan aktivitas karena kita memang sehat Jadi Adinda Dinda dikatakan lalai dia menjaga kesehatan pada dua kenikmatan yang Allah berikan salah satunya kesehatan kita lalai merawatnya Kan jantung tu kita rawat. seperti tadi olahraga, pola makan. Kalau kita sudah bermasalah dengan kolesterol atau gula atau hipertensi, itu kita harus ketat menjaga makanannya. Jadi kalau ada diabetes, kita jangan bebas makan gula. Kita harus turunkan, kita kendalikan gula itu baik secara olahraga dengan diet ataupun dengan menggunakan obat hipertensi. Kalau kita sudah hipertensi kita harus sungguh-sungguh menjaga jangan makan asin ya. Makan-makan yang bergaram tinggi. Kemudian juga menurunkan berat badan. Berat badan tentu bisa ditungkan dengan dua strategi dasar iaitu adalah dengan olahraga dan juga diet. Di olahraga yang sehat saat ini adalah olahraga yang aerobik. Banyak orang yang berolahraga juga, dia olahraga badminton, olahraga bola kaki atau olahraga futsal itu untuk usia-usia di atas 40-an itu tidaklah olahraga sihat lagi itu. Tidak tidak harus kita melakukan hati-hati, bukan tidak boleh ya. Hati-hati pada usia 40-an ke atas melakukan olahraga yang kompetisi seperti itu. Papa minggu yang lalu masih jalan saudara saya habis membul tangkis tiba-tiba jatuh. Inalilah sampai ajalnya. Walaupun kita tidak bercakap tentang penyebab-penyebab uh, hmm. tapi dari segi medis, kita melihat uh, olahraga yang sehat itu adalah olahraga aerobik seperti bersepeda ya bersepeda kemudian berjalan kaki atau berenang itu termasuk olahraga yang sehat saat ini malah kalau dulu kita masih menganjurkan tiga kali seminggu sekarang dari segi kesehatan malah dianjurkan lima sampai tujuh kali seminggu lima tiga puluh minit jadi artinya dalam kehidupan sehari-hari itu kita harus berusaha tetap berolahraga dan menggunakan fasilitas-fasilitas pejalan fasilitas seperti kita lihat di luar negeri ya. Di itu ada fasilitas untuk orang jangkaki itu betul-betul terawat. Bersepeda itu betul-betul terjaga. Jadi tidak semuanya kita harus menggunakan fasilitas seperti kendaraan bermotor, mobil atau ojek. itu seperti itu. Kemudian bagi saudara-saudara kita yang masih merokok ya, walaupun uh, alhamdulillah kita dalam komunitas uh, pengajian kita alhamdulillah tidak satu pun yang merokok. Tapi kalau kita lihat di komunitas yang lain, di lingkungan kita atau di lingkungan kerja kita, masih banyak orang yang merokok. Kita sampaikan bahasa merokok itu dari segi agama jelas, hukumnya haram. Tapi kesihatan itu juga kita merusak dirinya dan merusak orang di seluruhnya. Tetangganya, anak istrinya akan menyebabkan diracuni. Kalau dia sayang anaknya, sayang istrinya, dia harus berhenti merokok. Karena racun rokok itu malah kalau menurut ilmu kesehatan lebih berbahaya orang yang sekitarnya. Karena pembakarannya tidak sempurna, CO, timbal, PB dan sebagainya itu banyak pada pembakarannya tidak sempurna. Jadi orang-orang tetangganya, di lingkungannya itu akan berisiko untuk terjadi uh, terhisap zat dan racun. Kemudian hal-hal yang yang tadi diabetes ya. Diabetes juga kita lihat adalah satu kondisi yang berdampak banyak pada sistem pembuluh darah ya banyak sekali nah, jadi kita harus orang yang diabetes bersungguh-sungguh mengendalikan gula dan juga bersungguh-sungguh untuk mengendalikan berat badan nah, jangan kita menganggap sepele karena diabetes nanti dari ujung kaki sampai ujung kepala itu bisa dia kenainya bisa buta bisa uh, par parunya infeksi jantungnya ginjalnya ya bahkan kakinya juga bisa teramputasi karena sering diabetes itu menyumbat pembuluh darah kaki nanti kakinya busuk dan harus diamputasi dan juga bisa menyebabkan dia cuci darah kalau dari gagal ginjal orang diabetes ya nanti akan jatuh pada pada kondisi yang menggantikan fungsi ginjal dengan cuci darah bapak ibu yang saya hormati jadi jantung kita itu ternyata dia berdenyut sampai sekitar normalnya 60 sampai 100 kali per minit. Jadi dalam satu hari kalau kita hitung, hitung itu sekitar 100 ribu kali per hari atau sekitar 2,5 miliar seumur hidup kalau usianya sekitar 60-an ya, tambah 60-an sekitar begitu denyut jantung itu Allah memberikan dan itu gratis. Allah memberikan denyut jantung itu tidak dibayar. Oksigen juga Darah yang dipompakan sekitar sekali denyut itu sekitar 70 cc. Jadi dalam satu minit itu sekitar 5, 5, 5, liter. Kalau kita kalikan seumur hidup sekitar 60-an, itu lebih kurang 227 juta liter darah yang dipompakan oleh jantung ke seluruh tubuh. Dan itu dia mengitari sekitar 100 ribu kilometer pembuluh darah. Kalau kita hitung dia mengitari seumur hidup itu. Dan itu darah itu disuplai dari jantung dan makanan jantung disuplai dari pembuluh darah koroner tadi. Allah memberikan itu semuanya secara cuma-cuma tanpa ada biaya-biaya uh, yang di, kalau kita di rumah sakit dirawat berapa tu? Oksigen satu liter per jam aja sekitar sepuluh ribu. Kali kan lah berapa kalau dia lima jam pakai satu hari, berapa hari seminggu kita sampai enam puluh tahun 70 tahun, bahkan ada yang 90 tahun. Dia menggunakan uh, uh, pemberian Allah secara cuma-cuma. Makanya kita melihat kalau kita orang medis ya, sebetulnya medis itu harus orang yang lebih banyak bersyukur. Harus yang lebih makin, apa namanya, makin uh, pandai dia bersyukur pada Allah. Seperti saya di jantung ya, kita sering menghadapi orang-orang yang tiba-tiba serangan jantung henti da, hent, mendadak berhenti jantungnya nah, alhamdulillah dengan kemampuan yang Allah berikan kepada kita kita bisa alhamdulillah kita bisa perbaiki uh, pem, mengembalikan fungsi jantungnya dengan teknologi-teknologi yang kita miliki jadi Bapak Ibu yang saya hormati memang jantung satu hal yang mesti kita rawat kalau tidak dia belum dia tersumbat atau belum menyempit Kita harus menjaga faktor risiko yang tadi kita sampaikan. Kalau dia rusak, kita bisa tidak bisa apa-apa, bisa capek, bisa nyeri, bisa ya bisa tidur saja karena kalau berjalan sedikit dia udah capek, udah sesak dia. Sehingga ini harus jadi perhatian bagi kita. Salah satu, satu yang paling yang juga gratis jalan kaki atau bersepeda atau berenang itu kita olahraga yang tidak butuh biaya tinggi ya. Lain soal kalau laga-laga yang mahal, ini jalan kaki kan gratis. Bersepeda, alhamdulillah, papa kawan-kawan sudah banyak saya lihat menggunakan sepeda ya, berjalan sepeda kemana-mana ya. Jadi artinya ini harus kita budayakan supaya kesehatan yang prima jantung kita bisa tentu tentu yang sebagai hamba tentu yang penting ber beribadah ya. Kalau kita sehat kita bisa beribadah, tapi kalau kita sakit Walaupun dalam agama kita sakit pun juga sebetulnya kita syukuri juga ya iya, iya. karena orang yang uh, sakit ikhlas mensyukuri sakit itu makanya juga menghapus dosa dosa kecil ya Ustaz? Mm -hmm. Nah, Jadi insya Allah jadi kalau kita bersyukur mm -hmm. semuanya kita bisa uh, uh, dapatkan ya Allah. Berkaitan dengan makanan ini dok. Yeah. Tentu sebelum terjadinya gejala-gejala ini apa-apa hmm. saja makanan-makanan yang mesti kita hindari ini dok. ya mungkin ya terima kasih jadi salah satu tadi kita sampaikan faktor risiko adalah kolesterol ya hipertensi diabetes. kondisi penyakit ini adalah uh, sangat erat kaitan dengan makanan jadi kalau orang dia hipertensi makanan yang dicegah adalah makanan yang mengandung lemak tinggi yang asin-asin ya Kemudian kalau dia diabetes atau sedikit gula, tentu dia harus mengurangi konsumsi karbohidrat. Artinya memang dia boleh makan karbohidrat, hmm. tapi dengan proporsi yang lebih kecil dibandingkan protein dan lemak. Ini jadi dia boleh, tapi dia terukur eh, makanannya itu harus ditakar keseluruhannya, ditimbang atau bahasa umumnya ditimbang. Nah, jadi makanan karbohidratnya itu diukur sehingga diharapkan gula darahnya itu, kalau puasanya di bawah 100 atau di bawah 110. Kalau dia, dua jam makannya kalau bagus di bawah 160. Kalau tidak ya ada minimum minimal di bawah 200. Tapi kalau di bawah 160 lebih bagus. Betul juga hipertensi. Diharapkan kalau dia bisa mengendalikan tensi dengan tanpa obat di bawah 140 mg eraksa Itu lebih baik. Tapi kalau tidak dia harus mengkonsumsi obat anti hipertensi. Pemacam-macam obat yang kita kenal. Kemudian itu yang makan makanan seperti usus atau isi isi perut ya otak jeroan atau bahasa umumnya ya. itu harus kita coba batasi bukan batasi. berarti tidak semua sekali tidak kita batasi jangan kita lewat atau tanpa kontrol sering orang bagi makan makanan enak-enak tapi dia tidak mengontrol jadi yang paling juga penting adalah makan buah dan sayur. Buah sayur itu makanan yang sehat. Yang sehat. Ya, ya. Jadi harus kita budayakan banyak makan buah seperti pecal atau lote, ya itu kan makanan kan murah meriah, tapi hmm. sehat. Ada kacangnya, ada apa namanya sayur, -sayur hijaunya banyak. Nah, itu juga bagus. Dan itu juga memperlancar pencernaan. Jadi kalau ada penelitian orang yang jarang makan sayur, itu makanan yang sering tertumpuk di usus, ternyata salah satu faktor risiko untuk terjadinya kanker usus. Dia orang yang kurang makan sayur tu nampak mudah iritasi di usus bawahnya dia nanti bercakap panjangnya dia bisa jadi penyakit kanker usus salah satunya banyak lagi ya jadi yang sehat itu harus kita budayakan itu tadi lor yang kita sehat adalah mengurangi konsumsi yang berlebihan tentang gula nasi ya kemudian lemak yang asin asin dan meningkatkan olahraga dan pola hidup yang sehat lainnya tentunya di sekitar kita ini dok, banyak berkembang nah seperti apa saja contohnya yang makanan-makanan yang berbahaya itu dok hmm. kalau sekarang kan kebanyakan itu yang hmm. kita lihat siang malam gitu kan hmm. di orang lebih cenderungnya makan di luar daripada di rumah hmm. nah tentunya ini akan yeah. mengurangi apa bisa mengurangi menja menjaga kesehatan gitu yeah, kan makanan-makanan yeah. kita. Kalau yeah. di rumah kan bisa kita mengontrol makanan mm -hmm. mana yang yeah, betul. Uh, bisa dikontrol ini yang baik, yeah, yang sehat gitu yeah. ya dong ya. Yeah. Nah, ini karena kebanyakan karena kesibukan kerja mm -hmm. atau segala macamnya mungkin masyarakat kita ya dong ya kita mm, yeah. lihat lebih ramai di luar, di luar daripada ya, di rumah ya, nah betul, ini ya. apa saja yang mesti diimbangi lah dok ya. ya ini makan ini, harus banyak juga makan ini ya, ya. Beci -beci, jadi memang uh, <laughs> salah satu gagalnya proyek atau usaha diet itu biasanya karena makan di luar ini Enggak sering gagal, sering ada acara uh, kendangan atau berkumpul dengan teman-teman atau acara makan di luar Itu gagal projek untuk uh, menjaga kesehatan Karena kalau di rumah sebetul sekali kita bisa mengukur kebutuhan kita. Kita makan sesuatu ini cukup. Tapi kalau dengan kawan-kawan dengan makan yang di, yang diletakkan itu semuanya tinggi lemak, kita sulit untuk menghindarkan untuk tidak makan itu. Sehingga, apalagi saat ini makanan cepat saji ya iya. atau makan makan seafood yang disediakan di restoran-restoran di, di itu, itu itu semuanya sebetulnya tidak betul bagus. Mungkin satu dua kali nggak apa apa ya. ya, tapi kalau terlalu sering makan di luar hmm. itu sulit kita mengontrolnya. Berapa kadar garam makanan kita tidak tahu. Ya. Kalau di rumah kita bisa tentukan sekian garamnya untuk bapak ini sekian, untuk anak sekian, nah, bisa dikendalikan. Tapi kalau di luar ya ini kita nggak tahu, dan kita nggak tahu berapa kali dia menggunakan alat masakan seperti minyak-minyak ya. Nah, kalau yang sehat itu kan tidak boleh minyak itu yang di habis dipanaskan lagi dipakai lagi nah itu kan merusak struktur daripada rantai dan lemak itu. Nah, jadi memang betul sekali sekali mungkin boleh kita namanya bergaul berkawan atau ada acara boleh di luar tapi bagus sekali di rumah dan itu juga menambah silaturahim kedekatan dengan anak-anak dan keluarga ya. Jadi pertanyaannya apakah ikan asin itu juga termasuk Makanan yang bergarama, gitu. Ini mungkin. Ini ya. Terima kasih Bapak dari Muhammad Medan, dari Medan Alhamdulillah, dari ternyata uh, pemirsa kita juga berada di Medan ya. Alhamdulillah sudah bisa di, ditangkap siaran ini. Ya, namanya kalau saya tidak salah tangkap dari pertanyaan ini. Kalau makan ikan asin ya, tentu namanya bergaram ya. Hmm. ya. Itu tentu hati-hati ya. saya berapa kali mendapatkan pasien itu setelah makan makan yang ikan asin ini tensinya naik dan dia jadi serang jantung. Nah, jadi salah satu pemicu serang jantung yang juga penting dijaga adalah hipertensi tadi. Jadi tensinya naik tiba-tiba dia jadi serang jantung. Jadi tiba-tiba sesak dia, sesak dan menyebabkan dia serang jantung. Dan juga ada pernah saya waktu di uh, Jakarta orang sedang makan ikan asin dia stroke dia. Karena tensinya naik, jadi ah, jadi hati, hati makan ikan asin. Kalau kita sudah berbakat hipertensi, tapi kalau kita masih tidak ada hipertensi sekali-sekali itu boleh, karena itu kenikmatan yang juga harus kita nikmati ya. Karena kita dulu juga di, di, di diajarkan orang tua sering makan ikan asin ya, karena susahnya hidup juga ya. Karena kita dulu hidup juga susah makan ikan asin yang bisa dengan harga murah, bisa dimakan bersama-sama ya. Tapi kalau dalam segi kita ada makin tua, 40-an ke atas dengan faktor risiko lain kalau kita punya lagi gemuk misalnya atau kita ada lagi gula atau ada lagi penyakit-penyakit lain, kita harus lebih ketat menjaga makanan yang asin-asin ini. Hati-hati Pak Arifin. Terima kasih Pak Arifin sudah merespon uh, acara kita ini terima kasih dari Ibu Umu Abdul Abdullah di Padang ya dok ya. Jepala, dok mungkin di. Terima kasih Ibu Ummu uh, Umu Abdullah ya. Uh, begitulah cintanya seorang istri yang suami bawa uh, keluar mungkin suami yang agak sepele tapi ya istri malah kita ketir untuk mencoba mencari informasi dan men agar kepala rumah tangga ini tetap sehat ya. Terima kasih Bu perhatiannya kepada suami. Ya memang uh, apalagi ya, tua artinya orang tua daripada suami dengan rawat sakit jantung ya. ya. memang orang tua yang kalau dia menderita sakit jantung di bawah usia 60-an itu pada anaknya memang punya apa risiko itu. Jadi kalau orang tuanya di atas 60-an itu tidak menambah risiko pada anaknya. Jadi kalau orang tuanya sakit jantung 50-an itu anaknya punya pati, potensi punya apa risiko untuk anaknya. Ini saya tidak tahu berapa tahun orang tuanya sakit jantung ya, tapi yang jelas Keluhan yang sampaikan ibu tentang suami yang aktivitas nyeri dada, hmm. kemudian berkeringat, kemudian uh, mudah capek, itu satu batu-batu ya. Itu satu-satu salah satu gejala yang ada kecurigaan kecurigaan kita terhadap suatu penyakit. Karena tadi kalau seandainya orang yang aktivitas menimbulkan dada sakit atau pada saat emosi dada sakit, ini artinya supply pada dinding jantung oleh arteri koroner itu dah dah tidak cukup, sudah defisit dia, dah tekor dia. Sehingga bermanifestasi nyeri. Jadi pada orang yang mengeluh begitu, kita harus segera menelusurinya dengan merekam jantungnya dengan alat yang sederhana sekali sebetulnya alatnya alat elektrokardiografi. Kita bisa tahu itu apakah benar yang disampaikan kelon itu sesuai dengan penyakitnya. Nanti dengan EKG atau disebut dengan EKG akan kelihatan ada tanda-tanda penyempitan atau penyumbatan. Kalau seandainya keluarnya ada tapi EKG-nya itu masih normal, kita bisa lakukan lagi tes. Itu namanya tes treadmill test. Jadi alat treadmill yang kita pasang alat jantungnya, kemudian kita suruh dia berjalan dan berlari. Nanti akan ketahuan dia, kita beban jantungnya dengan beban tertentu, sampai dia timbul biasanya nyirinya atau capek dia, Nanti kita lihat hasilnya. Kalau seandainya ada penyempitan, itu akan berubah rekaman jantungnya. Ada lagi strategi lain, Bu. Kalau seandainya keluhan ada EKG normal, treadmill normal, tapi keluhannya masih hebat, kita bisa melakukan tes lagi seperti dengan melihat pembuluh darahnya dengan alat seperti dengan CT scan, ada CT angio namanya nanti dengan alat itu kita bisa melihat uh, pembuluh darah jantungnya atau yang lebih uh, canggih saat ini adalah dengan kateterisasi. Hmm. Kateterisasi itu alat yang bisa melihat pembuluh darah jantung itu langsung ke pembuluh darah jantungnya. Hmm. nanti kita lihat kalau dia ada penyempitan nanti akan ada nampak penyempitannya. Jadi, kemudian mengenai makanan ibu tadi, makanan ya dia harus dia mulai menjaga makanan ya, menjaga makanan yang berlemak dan dan berkeluh suara tinggi tadi ya. ya Pak. Ya terima kasih dengan Bapak Salim. Pak Salim ya Pak. Eh, ya ya Pak ya. ya. boleh ada mungkin kita dulu punya dari yeah. Bapak Salim ini. Jalan yang Bapak sampai Pak Salim yang jalannya tu belum begitu spesifik ya, belum begitu khas ya. Apalagi Bapak masih muda, 39, tidak gemuk, tidak hipertensi dan tidak uh, diabetes ya. Uh, gejala-gejala itu ada gejala yang menyerupai ya. Jadi tidak semua yang nyeri dada itu kita klaim jantung. Bisa saja itu hanya otot. Bisa saja itu dari dinding dadanya. Bisa jadi dari lambung atau malah jadi seperti dari pernapasannya atau saluran makanan juga bisa. Jadi tidak selamanya itu adalah kita klaim jantung. Jadi hal-hal yang apalagi, apalagi usia 39 yang masih muda ya lebih kecil kemungkinan untuk penyakit jantung. Berkaitan dengan olahraga ya. Ya. mungkin. Ya. Terima kasih Pak Jalil Sudah ikut dengan acara kita ini Salah satu modifikasi Berjalan kali di jalan raya Hujan mungkin kita tidak bisa Atau malah di jalan raya Misalnya debu banyak Atau malah keamanan tidak memungkinkan Atau malam hari tidak mungkin jalan keluar Salah satu penggantinya memang Yang baik adalah treadmill di rumah Kalau bapak punya alat treadmill itu sangat bagus itu uh, bisa uh, menggantikan jalan di luar seperti sama seperti kita berjalan di luar jadi uh, bapak bisa melakukan di rumah karena di rumah lebih kalau hujan kita tidak kena hujan kita bisa melakukan kapan saja siang sore atau malam pulang bekerja habis sisa habis uh, isa, kita di rumah bisa melakukan itu Minimal uh, kita lakukan 30 menit ya 30 menit tapi tentu tidak uh, langsung kencang ya tetap bertahap sebagaimana kita melakukan aktivitas olahraga lainnya lalu mulai dari kecepatan 2 speed 3 naikin secara bertahap kita naikin sampai kita uh, mampu uh, menjalannya. patokan yang sederhana untuk Bapak Jalil tentu Bapak belajarlah mengukur nadi ya karena nadi uh, jangan sampai melebihi daripada yang diizinkan. Saya tadi lupa usia bapa. Ya, kalau seandainya target yang boleh kita lakukan untuk olahraga itu hanya 85% daripada target maksimal. Target 100 maksimal atau target denyut jantung maksimal itu dihitung 220 dikurang usia. Jadi 85% yang boleh kita uh, rekomendasikan oleh kesihatan untuk dilakukan. Jadi kalau kita usia kita 50, jadi sekitar 150 uh, 85 85% sekitar 130-an. Jadi maksimal nadi yang bisa dicapai dalam waktu alat uh, itu maksimal 130. Jangan melebihi sampai 140 atau sampai 150 nadi Bapak, itu Bapak bisa uh, terjadi masalah nanti. Jadi kemudian uh, kalau Bapak punya ada saudara yang punya alat tensi, bisa diukur tensinya. Jangan kalau seandainya bapak berbakat di potensi, bapak lakukan test track ini terlalu berat, tensi bisa naik kerana olahraga itu juga menaikkan tensi. Jadi ha, kalau tensinya cukup naik 30-40% daripada yang itu, ha, itu boleh. Sebenarnya tensi berapa bapak 140, ha, 160 dah cukup itu. Jangan bapak lagi lagi paksa sehingga nanti tensi 180, 190 nanti bisa bermasalah, nanti bisa pusing, pingsan atau dan sebagainya. Jadi yang standar kita lakukan adalah cek nadi dan tensi. Nah, itu yang mungkin dilakukan. Jadi kalau bapak tidak ada masalah dengan tensi dan nadi, ya lakukanlah secara rutin pulang kerja. Kalau pagi dah kerja ya mungkin sore atau malam itu adalah alternatif untuk kalau sayangnya di rumah biasanya menemukan kejenuhan sendiri. Tapi kalau berjalan sama kawan atau istri, itu kan lebih ada enjoynya ya sambil ketawa-ketawa. Eh, tak tahu kita sudah satu jam berjalan. Eh, tak tahu kita eh, sudah setengah jam berjalan. Tapi kalau di rumah, mencapai 30 menit itu terasa sekali lamanya. Nah, hmm. Jadi kalau, tapi terserah apa Pak, mana nyaman ya. Modifikasinya memang treadmill salah satu jawaban yang cukup bagus, Bapak Ya, Ya, uh, Pak Sleman terima kasih sudah bergabung dengan kita pagi ini. Uh, masalah berdebar, uh, tidak selamanya berdebar itu, yang ditakutkan ya. Kadang-kadang itu ada variasi yang normal saja. Kalau seandainya debaran itu uh, tidak terlalu sering ya. Artinya tidak terlalu sering ini dalam satu minit tidak melebihi daripada enam kali. Kalau menurut kita literatur yang mengatakan dalam satu minit tidak melebihi dari enam kali. Ya. Tapi kalau dua kali itu biasa-biasa saja. Tapi tetap uh, harus kita pantau penyebabnya apakah Bapak misalnya kecapean terlalu capek ya atau mungkin Bapak ada kekurangan zat-zat tertentu misalnya Bapak tadinya menceret muntah-muntah ya. Ini juga uh, mengurangi elektrolit. Elektrolit salah satu yang bisa menyebabkan denyut jantung itu tidak teratur. Nah, atau mungkin Bapak mengada hal-hal yang kena makanan atau minum kopi misalnya ya. Bapak uh, konsumsi kopinya agak banyak atau agak kental ya itu bisa juga menimbulkan uh, palpitasi dan uh, denyut jantungnya berdebar. Tapi kalau masih satu dua kali itu itu masih normal. Sampai kita yakini bapak tidak ada penyakit lainnya atau tidak ada hipotensi, kolesterol, gula atau penyakit penyakit lain. Jadi uh, satu dua itu masih kita anggap normal. Kalau hal-hal uh, lain lain normal juga. Tapi tidak ada salahnya kalau suatu kali waktu bapak merekam jantungnya. rekam jantung listrik jantungnya ke rumah sakit terdekat. Nanti dilihat ada nak tanda-tanda uh, -tanda penyempitan atau kekurangan suplai daripada arteri koronernya. Di samping juga bapak mencuba mencek elektrolitnya, kalium, kalsium, natrium dan kloridanya cuba dicek. Kalau dia kurang, itu bisa diasup dengan makanan atau dengan tablet. Mungkin itu saran saya. Mudah-mudahan saya berharap Bapak tetap sehat. Dan tentu juga di, di waktu sore atau malam, kalau Bapak ada waktu, menggunakan olahraga treadmill di rumah. Itu adalah satu solusi untuk mengantisipasi uh, adanya olahraga di dalam uh, keseharian kita. Ya, mungkin itu, Pak Sulaiman. Dari Ibu Agustian di Bengkulu. Ya, Ibu Agustian. Uh, salah satu faktor risiko yang dua tadi yang terdeteksi oleh kita gemuk dan hipertensi ya. ya. jadi kalau dua kondisi ini ada ada nyeri dada kita tetap harus lebih waspada ya karena kegemukan kalau hipertensi ini dua hal yang jangka panjangnya ototnya tebal pembudarannya cepat kakunya atau aterosklerosis. apalagi ditambah lagi dengan kegemukan tentu juga dia artinya kurang olahraga ya nah, jadi tidak ada salahnya ibu yang standar saja adalah rekam listrik jantungnya EKG karena kalau keluhan saja kita anggap ini sepele kita anggap ini nyeri dada saja atau mah saja kita kadang lalai dalam uh, mendiagnosa penyakit ini saya punya kasus yang sangat jadi pan, uh, acuan bagi saya orang yang sering berobat karena dianggap mah dianggap mah dikasih obat mah dikasih obat mah ternyata, -ternyata dia berobat ke kita ternyata kita rekam ya, ternyata jantungnya sudah parah dan sehingga dia di bypass operasi jantung. Hanya selama ini dia berobat dengan sakit mah katanya. Nah, jadi kita tidak boleh menyepelekan keluhan. Ada sarana sederhana yang dimanapun saat ini ada bu. Puskesmas punya alat EKG. Rekam EKG-nya nanti uh, bisa sebetulnya kalau Bapak Ibu mau mengirim gambar EKG-nya ke saya, mungkin bisa mungkin via email ya, email saya atau WhatsApp, kalau punya WhatsApp WA ya bisa dikirim ke WA saya, saya bisa lihat EKG-nya itu langsung. Karena teknologi saya ini, masalah sangat membantu kita. Bapak kali konsul dari uh, tempat lain dia kirim ke WA, kita sudah bisa lihat EKG-nya dan kita bisa memberikan advice kepada. orang yang mengirim dokter umum di puskesmas mengirim ke WA nanti kita lihat oh ini bagus atau ini norm tidak normal nanti bapak ibu bisa uh, mencari WA saya di Facebook juga boleh nanti kita bisa berkomunikasi lebih lanjut untuk uh, membantu saudara-saudara yang jauh dari pusat-pusat kesehatan jantung tapi minimal yang praktis cepat itu adalah ke puskesmas. Puskesmas adalah alat EKG, nanti rekam, kirim. Kalau uh, di sana tidak bisa dia membaca EKG-nya, kirim via internet, uh, no, email atau via WA. Tersebut juga bisa ya dok. Tersebut juga bisa, nah, bisa dikirim secara inbox ya. Dok, aku mau tanya, hmm. mengapa ya dok kaki lengan kaki lengan pinggul selalu sakit setiap berobat, dibilang sama dokter katanya hmm. rematik. Padahal asam urat normal, gula darah normal, dan kolesterol pun normal. Usia? Dibuat usianya di sini. Okay. Jadi uh, terima kasih. Ini keluhan yang umum ya, umum, sakit pinggang, kaki. Ya. Dikatakan dermat dermatik itu sebetulnya banyak hal ya. Tidak tidak asam urat saja. Asam urat memang jangka panjangnya bisa uh, menyebabkan penumpukan. pada sendi-sendi. Tapi bisa saja dia osteoartrosis misalkan. Bisa saja rheumatic arthritis, bisa saja dia penyakit-penyakit yang spondyloartrosis misalnya dari tulang punggungnya. Jadi banyak bu penyakit rheumatik itu banyak ya. Banyak penyakit rheumatik ini yang harus kita telusuri ya. Tidak selamanya kita orang bicara mati itu asam urat, tidak. Ya asam urat itu malah itu penyakit metabolik itu malahnya tidak dimasukkan kepada penyakit uh, penyakit uh, dermatologi, ya kalau asam urat cenderung kepada metabolik kerana berkaitan dengan makan kacang atau makan yang mengandung purin ya. Nah, jadi bisa saja keluhan itu tidak uh, dari yang ibu bayangkan. Mungkin dari tulang belakangnya osteoporosis atau trauma mungkin dulu kita enggak tahu ya, ya bisa saja juga sakit pada pinggang dan pada lengannya. Ya, mungkin itu yang bisa saya jawab. Ya, terima kasih Pak Abdullah, Adinda ya, Adinda Abdullah, jauh sekali Adinda e, menjumpai kita di Padang ini ya. Hipotensi pada orang muda ada, jadi jangan beranggapan orang, -orang muda ini bebas dari hipotensi, tidak. Dia ada hipotensi sekunder namanya, seperti kelainan pada arteri renalisnya, dia ada satu kelainan pada anatomi pembuluh darah ginjalnya, bisa juga hipotensi. Ya. Kemudian kalau dia mungkin, Orang tuanya potensi atau dia sendiri tidak berolahraga gemuk, bisa lebih awal dia negara tinggi. Jadi kesihatan yang paling prima adalah berat badan, menjaga berat badan dan makan makanan yang berlemak dan berasin-asin itu adalah satu sederhana sekali sebenarnya menjaganya dengan makanan pola sehat, sayur buah banyak, mudah olahraga dan kalau Bapak eh Din tidak merokok tu alhamdulillah sekali ya tidak merokok kemudian nak olahraga itu adalah strategi yang sederhana ada penelitian mengatakan penurunan berat badan melakukan olahraga mengurangi konsumsi garam itu bisa menurunkan tensi 5 sampai 10 mili air rasa tanpa obat jadi tidak dengan obat dengan pola sehat tadi bisa sampai 10 mili air rasa itu, tensinya turun itu jadi artinya tidak bayangkan jangan makan obat terus dengan diet olahraga pola hidup sehat tadi itu bisa menurunkan tekanan darah. Nah, jadi bisa uh, Adinda Abdullah pola sehat itu adalah olahraga dan sebagainya tadi ya. Ya. Asalamualaikum. Waalaikumsalam Anak pende penderita hipokalemia. Mm -hmm. nah, apakah bisa terkena penyakit jantung? dan untuk mengatasi penyakit hipokalemia sebaiknya makan apa? Sukron dari Abral di Bekasi. Bekasi ya, Abral ya. Hipokalemi uh, kalium itu artinya kaliumnya rendah dari nilai nilai normal kalium itu ada tiga sampai empat setengah miligram persen ya. Nah, kalau dia terlalu rendah itu juga tidak bagus ya. Nanti bisa kembung, mudah kembung dia atau dia bisa uh, malah bisa lemah kakinya seperti orang lumpuh ya. Tempu tidak bisa bergerak kakinya nanti. Kemudian ada juga yang pada jantungnya bisa dia takikardi atau palpitasi jantungnya bisa kencang. Jadi gangguan irama nantinya. Jadi konsumsi yang yang kalium itu banyak ya. Tentu dengan obat boleh. Kemudian uh, pisang diyakini buah-buahan yang mengandung kalium tinggi. Jadi komsusi lah pisang apa nama kalau kami dia namanya pisang di Padang nama pisang ambon namanya ya pisang pisang buah ya namanya kalau kami di sana apa namanya makanlah pisang satu sehari kemudian itu bisa menaikkan kaliumnya kemudian kalau ada ini tak banyak olahraga banyak keringat banyak itu hmm. cepat di substitusi dari makanan ya jangan kita olahraga banyak nanti keluar juga garam-garam yang dari keringat harus di substitusi dari makanan. Nah, jadi kalium itu jangka panjangnya bisa gangguan jantung juga karena irama jantungnya jadi tidak teratur ya, atau aritmia, atau palpitasi. Nanti kalau palpitasi dibiarkan kepanjang, kepanjangan nanti terjadi satu kardiomiopati namanya. Aritmia indus kardiomiopati. Jadi bisa juga nanti jantungnya jadi besar itu. Jantungnya jadi besar makin lemah dia. Jadi ya, gangguan irama. Kemudian pada ke perut juga nak nyaman itu. mudah kembung dia kerana peristaltik ususnya jadi kurang ya hipokalemi. Ya, jadi itu yang ya. saya tidak tahu berapa nilai yang disampaikan kalau di bawah tiga setengah ya coba di, di makan pisang tapi kalau jauh sekali di bawah tiga mungkin perlu dengan substitusi tablet ya tablet kalium banyak banyak di, di apotek itu. Bapak Ibu yang saya hormati saudara kaum muslimin muslimat yang bisa melihat uh, siaran ini Uh, kita simpulkan bahasanya jantung organ yang vital ya atau dalam bahasa Islam dikatakan sebagai kolbu kolbu adalah jantung yang harus uh, dijaga kesehatannya sakit jantung akan menyebabkan sakit lah uh, semuanya strategi sederhana yang untuk menjaga kesehatan jantung adalah dengan pola hidup sehat mengkonsumsi buah sayur yang banyak mengurangi yang berlemak-lemak tinggi asin dan karbohidrat. Kemudian yang juga murah meriah adalah jalan kaki atau bersepeda untuk melakukan aktivitas olahraga minimal lima kali seminggu, 30 minit per kali. Itu adalah cara yang strategi. Bisa pagi, siang ataupun malam. Ada penelitian mengatakan malah olahraga yang teratur pada malam hari itu malah lebih baik pada uh, menjaga kesihatan jantung yang selama ini kita berasumsi olahraga pagi yang baik tapi ada satu jurnal yang kita baca beberapa jurnal mengatakan laga teratur pada malam hari aerobik, itu malah berdampak baik untuk preventif penyakit jantung kemudian tentu pada orang-orang saudara kita yang berpatut risiko tensi, kolesterol, gula dan sebagainya tadi, itu harus bersungguh-sungguh mengendalikannya bersungguh-sungguh artinya kalau sudah makan obat, jangan putus kalau seandainya tidak terkendali harus berkonsultasi pada dokter yang menangani secara keteraturan dan yang harus juga tentu kita berdoa kepada Allah semua kesehatan adalah bagian daripada yang harus kita berdoa kepada Allah semoga Allah memberikan kesehatan pada kita ya. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan.